Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di High Level Security Conference di ta hoi nownow so a Saana, nöö naandë so president sa kon a fesi taa a bi o bunu taa hiibiwan sëmbë namaidi kon a wan, hiibiwan orga namaidi kon a wan, u feti criminaliteit. Di conferentie aki ta hoi a Saana, u mei möiti u tja pakisei kon buta a wan, u feti criminaliteit, hën da dee hogihogi du di sëmbë ta du a goon liba, ma sosei tu a Saana, so gaanlanti ta piki köndë. Di gaan goon liba mama banku de kai IMF, nöö de taa de dë tifeedi ku di fasi fa Saana te ku nownow aki tja hën sei a di uitvoering u di IMF programma. Di IMF programma aki da wan programma di di regering ta wooko ku ën u sa herstel di economie u Saana. A di momenti aki nöö di minister u möni soni de kai Achaibersing ku di president u Centrale Bank, di gaan mama banku u Saana, nöö de dë a Washington DC te kaa de ta tei paati a wan lö kuutu u IMF. Naandë so di gaan womi u IMF seki de mau, feliciteer Saana ku di fasi fa Saana tja ën sei te ku nownow. Gaanlanti ta piki köndë taa a dë fanöudu taa de buta a pampia unfa de musu wooko ku di soni de kai transnationale criminaliteit. Hën de kai taa a dë fanöudu u luku di soni de kai mensenhandel, mensensmokkel, ku wapenhandel, drugshandel, so wan u dee gaan womi u CARICOM tja kon a fesi. Gaanlanti ta piki köndë taa fëën hii di mei Saana ku wan lö otu köndë eti ta namaidi kon a wan u luku unfa de sa wooko ku di pisi soni aki taa di soni aki kon möön mëndi a goon liba. So gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.